Meil on täna siin hästi-hästi roosa vaib, sellepärast, et meil on külas TikToker Roosa Banaanike. Tere! Sul on TikTokis peaaegu 72 000 jälgijat. Kus sa need saanud oled? Ma küsin seda endalt suht tihti, miks ja kus nad tulid, aga ma ostan, et see oska sulle täpselt vastata. Nüüd sa oled nii kuulus, et sul on roosa banaanikese merk kaelas. See meil on released, aga küll ta tuleb, ma luban, kui ma jaksan neid hakata välja saatma. Kas see on 19-aastase tütarlapse jaoks dream come true, et sa oled nii kuulus ja sa saad hakata oma fänni nänni välja andma? See on päris lahe. See on päris surreal experience. Sa rääkisid ennem, et sul on personal touch selle kaelakeega, et sa pidid natukene ümber tegema, mis ja, sa sellega tegid? Ma tahtsin teha kindlalt kaelakeisi või kõrvarõngaid ja siis ma veid surfasin netis ja leidsin need, aga need olid loomulikult kollased. Nii et ma puurisin ja lakkisin ja tegin kõik ise selle roosaks. Sul on palju head tagasisidet, aga on ka heitereid, on varjukontosid, on kõike, mida TikTok pakub. Kuidas sa sellega toime tuled? Alguses oli hästi siuke, et issan jumal, mis mõttes nagu keegi ütleb mulle halvasti, aga siis ma õppisin seda, et vaatan, kui palju head mul on, kui palju inimesi, kui palju fan-accounte mul on. Siis ma olen nagu, need ei ole ilma põhjuseta. Need heiterid on need, kellel ei ole reaalselt mitte midagi paremat oma eluga teha. Ja lihtsalt see enam ei puuduta mind absoluutselt, ma pigem naeran mind üle nagu. Sa oled neiu, kes paneb ilule väga rõhku. Ja. Sul on kunstküüned, sul on kunstripsmed ja kas ka juuksed. Need mustad salgud, need on fake. Ma ei raatsin mustaks värvida. Kuidas nii? Miks nii palju ilu ühes neius? Ma olen seda siukest meiki väga kaua teinud 8. klassist. 9. mul oli väga mingi emo face, mul olid siuksed kulmud. Oh my god, see oli jõudne. Aga mul on lihtsalt nii meeldis see, et ma jah, märkasin kell 6 hommikul iga jumala päev üles koolis. Ma tegin iga päev siukse meigi, aga mulle nagu andis see motivatsioon üles tõusta ja nagu, et ma saan välja näha see, milline ma reaalselt nagu peas enda arust välja näen. See on täiega lahe, et seda saab meigi ja mingi ripsum. Aga videos samas sa kannad ka sellised lohvakaid koduriideid ja sul on suht savi, kuidas sa välja näed. Sest et mul on siuke comfort zone oma jälgijatega. Miks ma peaksin kogu aeg olema mingi jaa, tere, see on päris elu või ei ole päris elu. Loomulikult ma olen mingi mustades dressipükstes ja mingi mustade juustega krussis ja see on lihtsalt see on normaalne. Seepärast sa jälgijatele meeldidki, et sinu küüned tekitavad meeletud poleemikat. Toime, ise viimola tapare toime. Nüüd palume siia Õhtulehe toimetuse kõige pikemate küntega naise. Kas saaksime võrrelda, kui pikk see vahe siis meil nüüd on? Korralik. Okei, mõõdulinti pole kaasas, aga ütleks, et poole pikemad. Jah. Kuidas sa, Kristiina, arvad, kas sinna teeks ka nii pikad nendele? Ma päris nii pikki mitte teeks, aga võib-olla poole peale. Nii, ja mul on sulle challenge, mul on roosa limonad. Kas sa saad see lahti? Tegelikult ma olen hästi palju näinud videosi, et niimoodi kuidagi peab selle näppu siin alla saama, aga ma olen õppinud, et ma lükkan oma pöidlaküüne siia alla. Ära murra! Veits, pingutan seda ja siis siia jääb see ja siis ma saan ta. Täitsa lõpp! Saigi lahti ju. Ma mõtsin, ma praegu raban teda ja siis purk jääb kinni ja ta jääb jannu, aga... Aita. Aga ei! Näita mulle, kuidas sa trükkid. Kuidas sa, kui keegi kirjutab sulle midagi halba, siis kui sa lähed närvi ja vastad talle, siis kuidas see toimub? Teeme siis mingi tere, ma olen Aria, ma olen... olen Õhtulehes... kui ma olen närvis, ma kirjutan meil siis pigaselt at the moment. Tere, lalalala, ma saan kõigega hakkama, blablabla.
Jah. Pole üldse paha. Tegelikult mul ei ole nii palju kirjavigas, aga kui ma pingal pean kirjutama, siis mul võib tulema. Jaa.